Sorry, bro. Passenger. Oh. Yo con esa Land Cruiser he agarrado esta piedra para no topar ahí el percazo. Ahí va a dar al bumper. Ya. Calmado. Te va a topar el bumper de enfrente, dale despacito. Despacito, quiero ver si topa primero. Dale. Más para acá. Despacito, despacito. Ya libraste. Ya libraste. Ya estuvo. Hey, pégale a mis aires a ver si aguanta. Ahí pegó el tuyo. Tú subiste muy rápido, entonces pegó ahí. Me escapa de inventar, cabal, ahí. Para allá. Agarraste mejor línea que la Land Cruiser. Pero dale para allá un poquito, no mucho,